Sambelnya mantap, pedes. Sambelnya dong. Bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Mbak Sri Singayu Dewi. Yura Juna. Ora. Oke, saya hari ini menu komplit lagi lur. Di sini masih ada nasi, kita makan ini nasi. Nasi ada semur jengkol, ada paprika, ini rebusan kacang panjang, timun, kol sama cuwiwis. Juga cumi asin godok lur. Tidak lupa sambal terasi sing maring jos pokoknya. Oke, langsung aja tidak bakal lama, kita langsung makan. Sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Mari makan. Mari makan, monggo makan. Yus. Nular Jengkolnya. Jengkolnya. Empuk dari sisi, wis pokoknya. Waduh, maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Cumine. Waduh, iki sing angel iki angel iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Sambelnya mantap, pedes. Jengkolnya mantap. Empuk. Kol. Enak. Nah, Empuk. Coba masih godoknya. kan direndam. Rendam semalaman. Emang rebusnya pakai soda kue. Enggak soda, Pak. Soda kue biar cepat empuk. Pak mau. Oke. Jengkol. Nah, tapi jengkol ya empuk banget. Jengkolnya empuk banget. Baik. Sama apa ini? Wis. Daun cabai wes.
So bebes. Sambelnya dong. This way, man. Mantap. Singkolek. Uh. Kaki. Singkolek. Awur-awur Ben mampu singkol. Ikut cumi nih. Mantap. Singgol mantap. Enggak boleh. Enggak dong. Atas tuh. Kumpul atas lah. Enggak. Aku temunya ngalah. Ada lorong tuh. Gimana namanya? Betul. Entar. Kebelet ada apa?
Jual mau kau. Tuh, ada merah-merahnya. Hiasan meja. Terakhir. Bersihkan. Kayak cuma nyempil saja. Habis mana? Cukup sampai. Alhamdulillah, semuanya habis. Jengkol habis, sambal habis, cumi habis, nasi sampai bersih banget tuh. Tinggal Daun apa itu? daun apa namanya? Cuwiwi sama kacang panjang timun satu. Alhamdulillah sudah punya nikmat banget, luar biasa. Oke ya, terima kasih yang sudah mengikuti, menonton dari awal sampai habis. Saya ucapkan terima kasih dan jangan lupa like, subscribe dan share ke teman sosial media kalian. Oke, terima kasih. Jumpa lagi di video selanjutnya. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.